Tiprasa cherai chikon chikon khorokni Bwsa Teliamura Hatio hor kuthuk jorao berai tonglaimani nugui amcha nilukorok police naimo thangrokno ringui yafar homani koktuma patimuni koktuma no chung saimankha umar kasugya cherai chikon chikon khorokni Bwsa kamini dukano phanya hin phaidaniwo khoroktam Tiprasa rok mal khongtu bolai o cherai chikon chikon khorokni no Romwi tubumani koktuma borok tamni bagi tubukha borok Samung Sitra khlanya rok dengkha musle kana rok dengkha phiaba borok teisa hor kuthuk jorao no Teliamura Hatio khai Tikhwlai Kwlangmani koktuma Romwi tubunairok yakolo beng thangbai ke borok saiman naglia borok Teliamura Hatio de tongoi tongtabuk saimanya borok jaga sinia bo jaga jeng chokbaika belekhana kaplaijak belekhana kha khamlaijak o cherai chikon chikon rok kubun bosong wanji bosong no nogoi borok kirijak mani bagai borok hujak tonglaimani koktuma wansukoi de lokorok Tiprasa kijing Tiprasa rok obo haike Tiprasa Bwsa rok no cherai chikon chikon rok no Romwi tubui hanang pinang khaimani abok chama de kalaikha abo dofani bagai hamkrai de kalaikha borok boroni ingkha borni ni kuma yakolo Teliamura ni police naimo thangrok child guideline rok no ringgei o cherai chikon chikon rok no yafar homani koktuma phaji sing mangpli rok naileyana te o cherai chikon chikon Bwsa rok khoktibo sing kisa kok khnalayana child guideline ni khoktibo sing kisa kok khnalayana soi borok saiman chugiako borok tabuk abono rotuklai tonglayo child guideline rok Sobo toifai ha gari dabe toifeyo gari dabe nok sisine nukhai siniyo wan sadaina te borma ta gari Maruti van na Maruti car bok boro nongno kalain thangka kalang thaman pore nok ta tongkha ro wanjire nukhai no khujilai tongkha hor de toiro phaina salo hor kuthubo na olo khan nong solai kya wan charok lakhona police ni yafarokha nok kaibuso buri kaitham buring ni susu nong no bok bor telnani toiphai mani bongni nogo kam khaini telang toiphayo tabuk bojaga tong nok saiman ya khota bo saidiman bojaga tong saimeya nong no je tobo nai bor ro koi jona 3 jona 3 jona tobo goi gari yo boksai nong no gari yo jabardasti kai ro me toiphai na hamdi chungbai boksai ni toiphayo Boksana hamdi na o chung duan khia duan khai cho mon di pare le la dam le la kha asle bokso mon atin ku mon atin ku khade ni singo alem bokta sin khala ni martin ba kona khu suna la go ta na ni chung khale ki mane no khia kai cha ka yo ni sakko belo na hin sago ngenok gari ma hapkai de kiri ma hapka no apola moti berai tong man na tama dukan maidung ke boron telang mane nge apokai nong no maidung ke bor takka boi phai ka nong maidung je rilai sule bibo lai kha keta aro maidung si ni pani bung trok marman mane chung mani bung bu maya man mani bo jaga ro man ka bo mai ke khana ka nong je sel garden ni facility an thani tini ko satadi Teliamura PS ni khomsoka je nia horni duja samoyo gonoi omor sukse Bwsa sino Teliamura bazaro
borok berai tongo nok lama siangoi ingko bazarni borok elakani borok nugui borok thana tiye sok khumkhaiye borok thana yaphara chrairno ingko tabo sing khormanai singo thana phaikia sing chai pheblai tabo chrairno bahike nok rohnai tamo khainai borok bo bokhoi bahike malainai amon process sing khlai tongo sing saphar khai sema phaikia chrairno singoi borok kaisa 13 বছর দেখা 14 বছর বই নক মনোন সো আমা একজাক বছর 2 বছর চেংরা আমা সুমতাং সিয়াগো সিগামন তাবো জাকসে খেনে বলে প্রসেস চালু কমো যদি বনে অ প্রসেস সুমো প্রসেস না হয়ে যদি সাকসেস খাঙ্গাটা বনো সে গার্জেন ফুনিয়া পারিনা গার্জেন না ফুনিয়া করে বর্ণ কাহামপাই দঙই চাওই অলকতরমানি সুপ্রাইনা tabokle bini guardian rok bai kono compromise calling to kono man ka ho te kono am te jual claim ya ko ngam boy process sal ko tamo tumi sal ke sama amo sukses sa paile to borno no ro na se sa paile